Boma la apita Mutharika ndi zoona kuti lapereka good news chakumadzulo komwe kunoku. Makamakatu kupita kwa anthu amabizinesi amene amachita mabizinesi awo ku South Africa. Awuzidwa kunena kuti musamadandaulenso zoona kuti tikapita South Africa ayi operation Dudula chani akatipanga halasi chani titilibe zilolezo akuti zimenezozo zatha zikatero. Lowa South Africa menya business yanu kukhala masiku kumakamba zoti masiku akenda ngati muti sitikathamangitsidwakonso kumene ku operation Dudula. Tifotokozatu kuno bwino koma tupanga choncho tapangani subscribe ku channel zimenezi Tamalawa Trends TV kuti nkhani zomwe mwabweretsa panopa zikufikani mosavuta ndakutipangitsatu kufotokoza nkhani yomwe yachitika chakumadzulo komweko. Makamakatu imene iyi ikuchokera ku boma ku nduna uja omwe umatchedwa kuti Ministry of Foreign Affairs kapena kuti unduna oyang'anira zinthu za maiko akunja komatu ndi wakunoko ku Malawi. Ndipo nduna yake ndaja George Chaponda abweretsa chikalatatu inu ndiye mudzichiona pa screen panopo pamene ineyo ndiye kuti ndikuchiwerenga pa fonipa. Akunena kuti Republic of Malawi press release. Ministry of Foreign Affairs would like to inform the public that the government of the Republic of South Africa has revised entry requirements into its territory for holders of different categories of foreign passports from 16th of October 2025. Kutanthauzira rubazi jawapo sharp akunena kuti kuchokera ku dziko la Malawi ndoti tu zikupita ku mtundu wa Malawi. Ndipo akunena kuti unduna woyang'anira za maiko akunja Foreign Affairs ndionena kuti ukufuna udziwitse mtundu wonse wa Malawi kuti no dziko la South Africa linakhala pasi ndi kusinkhasinkha ndipono lasintha zoyenereza zake za anthu makamaka pamene akusuntha kupita South Africa. Anthu aku Malawi kuno amene ali ma passport aku Malawi kuno zilolezo zake zimatchedwa kunena kuti ma visa pa chizungu. Akunena kuti tu zasinthidwa motani ndipo akuti zisinthidwa tingoti zasinthidwa kuyamba pa 16 October 2025. Ndetu akhala fotokoza maparagraph ena kuti werenge limodzi kuti mapassport ake ndi otani. Paragraph number 2 akuti following this revision, travelers holding Malawian diplomatic and ordinary passports are exempted from visa requirements for a period of up to 30 days. On the other hand, holders of service passports are now required to apply for a visa before traveling at no fee. Kutanthauzira kunena kuti kutsatiratu kusintha kumene koko akunena kuti nzika za ku Malawi kuno zimene zili ma passport aku Malawi ndipo pa passport watu ali magulu pa passport zina zomwe zimatchedwa kuti diplomatic passport kapena kuti passport za ulemerero zomwe zimakhala ndi ma president, anthu ogwira ntchito ku immigration, anthu ogwira ntchito ku embassy kaya kuma consulate amene wamakhala atumizidwa ndipo mandi amawuzidwa kuti passport zonse zimatindidwa tino akafika paja pa border paja asachita kuvutika kuti amene oruma apatsa ulemu Simon Kwamba wayotumizidwa ndi dziko la Malawi akuyimira dziko la Malawi ameneyo mumpatse ulemu Simon Kwamba. Ndipo lino anthu amene timakhala ndi ma passport awamba ngati inu ndine ngati tusimagwira ntchito ku diplomatic ngati sino diplomat koma inu ndine ma passport athu amene wawo ndoti akuna kuti kuyamba panopa kupita mtsogolo muno ndi zonena kuti tizitha kumaloledwa pilo South Africa ndikukhala ku masiku 30 opanda vuto lina lililonse. 30 days opanda vuto nkutulukamo. Vuto lidzikayamba pamene wakhalapo masiku 31, 32, mwezi, chaka ndekuti pamenepo pamene padzikakhala vuto. Koma masiku 30 iwe ndikutulukamo nkubwereranso masiku 30 enanso kutulukamo kubwereranso palibe vuto lina lililonse ndithudi. Ndipo izi tomwina ndi zothandiza kwambiri anthu ama business kuti fans ina ake mapanga ma business awo tamanga kupita kumeneko kubwera pita tani. Tiwerenge paragraph inayo akunena kuti tani inde paragraph yomweyo tisanayiwale akukambanso zoona kuti pali fans ina yake ili ma passport amene matchedwa kuti no service passport mwachitsanzo atumidwa ndi boma la Malawi kunena kuti upite ku South Africa tikufuna ukakambirane ndi akuti kaya zokhuzana ndi mafuta
ali ndi passport ya service passport, akunena kuti amenewo amayenera azilembera visa, chilolezo. Ndikufuna mundipase chilolezo chokosa kuti ndilowe m'dziko lanu, ndipo poyamba kuti nkalipira zilolezo zimenezo. Ndakuona kuti panopa ukuyenera uzingolembera, palibenso zolipiraso achotsa zinthu ngati zimenezozo. Kukonza ubale ukwete pakati pa South Africa ndi Malawi. Kubwera ndi kuti paragraph ina yomwenso ndiyomaliza kunena kuti meanwhile the ministry is engaging the South African government in order to secure an arrangement that is in the mutual interest of two countries and which conforms to regional protocols. Ministry of Foreign Affairs, Lilongwe 3, 22nd October 2025. Ndipo pamenepo pachichewa akunena kuti pakanali panopa ndoti unduna woyang'anira za maiko akunja Foreign Affairs akuti akuchezabe kukambirana ndi dziko la South Africa kuti zina ndi zinabe zifewetsedwebe, afewetsapo koma zina zifewetsedwebe, kuti mwina make Malawi adzazitha kumatakasukako kumenekoko opanda mavuto ena ake, opanda kumakande kuti akuyang'ana mbuyo kodi kubwera mwala uko operation dudula tsana akuti afuna zitafewetsedwa zinthu ngati zimenezozo. Ndipo kukambapo akunena zonena kuti chikuchokeratu ku unduna oyang'anira za maiko akunja, unduna wa George Chaponda, ndipo akunena kuti achitulutsa ku Lilongwe 3 kumeneko pa 22 October 2025. Kani ndimeneyo. Okay, poyamba zikuonetsa kunena kuti panzi nkalolezedwa kumapita South Africa, koma makhala komwena kaya ndi wiki ndikutuluka. Koma panopa kunena kuti mwezi opanda vuto lina lililonse. Ndero tikamakamba izi tikudziwa zoona kuti fans zinezi notifeta akhala kuno panga zaka 20 ukamba zoti chani 30 izi tili komwe kuno panga nefeti nakwatira chani. Mukuziwa zonena kuti kumene kwa mukamakhala choncho mmakhalabe mukuyang'ana mbuyo kuti kodi no sandigwira kapena mwina ngati muli ndi amatika ya asylum kapepala kaja kamene kama chilolezo chokhalira mdziko mmenemo mmakhala kotaka so, koma nthawi zambiri mmakhala ndi kuti on the run always mona, komano ndi nkhani zongoti ife zilolezo zimakhala kuti mwina mulibe koma nanga mupanga bwanji haso ndiofunikira, and ife makufiranso ni magaya amene muli South Africa fa mumathandiza kuno kumanjira ina yake mukagwiragwira mutumizire abale chani timanyadira. Komano ndi nkhani yonena kuti no akukhanga akufuna afewetsedwe zina ndi zina. Mukudziwanso mmene kumakhalira kumeneko, ndakhala kwene skulu yanga ndaphunzira kumeneko sizophweka always kumayang'ana mbuyo kuti kodi kubwera zotani. Ayi imeneyi ndi sign yabwino makamaka kwa boma limeneli kuti no akukonza maubale. Mamone kuti zizonongeka afunika kukonza maubale. Mwina one dead zangova zonena kuti mukhoza kulowa South Africa nkukhala opanda vuto lina lililonse, nkutuluka oso kaya mukhala kwa zaka zingati opanda vuto lina lililonse, anthu ndikumagwira ntchito. Plus ife anthu aku Malawi timagwira ntchito tamandika kwambiri ku South Africa. Malawi anza amagwira ntchito kwambiri kuposa anthu ku South Africa, ndipo South Africa imadziwa ngakhale amaloti amutibira ntchito chani koma amazizonera anthu aku Malawi amatipula osati masewera ndi akuthandizira kumanga chuma cha dziko la South Africa mwanjira ina yake. Ayi tikufunikira tidzimvatu nkhani ngati zimenezi kuchokera m'maunduna kusonzone kuti no undunawo ndi kuti ntchito ikumagwirika kumeneko zikuchitika. Zambiri ngati zimenezi zikapitirira ndelizo zonoti dziko lathuli boma lomwe tinayikali likuitha likutipula likugwira ntchito. Muli maganizo pa nkhani imeneyi? Ngati muli nawo ayikeni mu comment section, koma kuwayika molemekezanso maganizo anzathu. Chofunikira pano ngati simunapange subscribe osewala kupanga subscribe ku channel cha Malawi Trends TV kuti nkhani zomwe timabweretsa panopa zikufikani mosavuta. Akuti